إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, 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 La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahil malikid dayyan, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi ala marriz zaman. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul munazzahu 'anil jismiyyati wal jihati waz zamani wal makan. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu kana khuluqahul Qur'an. Amma ba'd, faya ibadar rahman, usikum wa nafsi bitaqwallahil mannan. Qala Allah ta'ala fi kitabihil Qur'an, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Sidang salat Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, puja dan puji syukur mari kita persembahkan atas segala nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah sejenak pun berhenti tercurahkan untuk kita, walaupun kita masih banyak lalai dan khilaf atas segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Semoga itu menjadi tanda bahwasanya rahmatullahi sabaqat ghadabah, kasih sayang Allah yang mendahului amarahnya. Salawat beriring salam tercurahkan kepada suri tauladan kita dan junjungan kita semua, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan segala kekurangan dan kekhilafan kita diizinkan oleh Allah untuk membersamai Rasulullah di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, selayaknya keluarga pasangan suami istri, sudah barang tentu Sayyidina Ibrahim dan Sayyidah Hajar menginginkan kehadiran anak dan keturunan. Keinginan ini terus diutarakan oleh Nabi Ibrahim di dalam munajatnya, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, duhai Tuhanku, anugerahkan aku keturunan. Cukup lama Nabi Ibrahim menunggu ijabah dari Allah Subhanahu wa taala sampai turun ayat yang berbunyi fabasyarnahu bighulamin halim, dan kami pun ijabah
memberikan kabar gembira kepada Ibrahim akan kelahiran sang putra yang lembut budi pekertinya, Sayyidina Ismail alaihi salam. Hari demi hari terus berlalu, yang kecil pun mulai beranjak dewasa. Sang ayah sedang dalam puncak kenikmatannya, di mana Ismail sudah mulai bisa membantu Ibrahim di dalam pekerjaannya, di mana Sayyidina Ismail sudah mulai menemani dalam perjalanan dakwahnya. Di tengah kenikmatan itu, sang anak sudah mulai dewasa. Turun perintah Allah yang begitu berat, ujian yang luar biasa, di mana Nabi Ibrahim diminta untuk menyembelih putra yang telah dinantikan bertahun-tahun lamanya. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madza tara. Tatkala Ismail sudah mulai dewasa, Ibrahim berkata kepada sang anak, "Duhai anakku, Allah telah memerintahkanku melalui mimpi untuk menyembelihmu. Maka bagaimana pendapatmu tentang hal ini?" Tanpa butuh waktu yang lama, Nabi Ismail pun menjawab, "Qala ya abati fa'al ma tu'mar." Lakukanlah, kerjakanlah apapun yang diperintahkan Allah kepada engkau, wahai ayahku. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Niscaya kamu akan mendapati anakmu ini termasuk bagian dari orang-orang yang sabar. Kedua nabi tersebut, Nabi Ibrahim dan Ismail pun ikhlas menerima ujian Allah, ridha akan segala keputusan Allah. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Ketika keduanya telah menerima perintah Allah, Nabi Ismail pun mulai dibaringkan untuk dieksekusi dan disembelih. Allah kemudian berkata, "Wa nadainahu ayya Ibrahim." Duhai Ibrahim, qad saddaqta ar-ru'ya, inna kadzalika najzil muhsinin. Sungguh engkau telah membenarkan mimpimu, engkau taati perintahku, dan aku akan memberikan balasan kebaikan-kebaikan kepadamu. Satu pelajaran yang ingin disampaikan dari kisah yang sering kita dengar setiap tahunnya, sebuah pelajaran tidak lain dan tidak bukan adalah sunnatullah, ketetapan Allah yang berlaku sejak diciptakan alam semesta ini sampai hari kiamat, di mana Allah Subhanahu wa taala menetapkan tidak ada suatu ujian yang Allah turunkan kepada hambanya kecuali Allah sedang mempersiapkan balasan-balasan kebaikan bagi siapapun yang menerima ujian itu dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi, tidak ada ujian, kesusahan kecuali Allah sedang mempersiapkan balasan kebaikan bagi siapapun yang menerima dan lulus menghadapi ujian tersebut. Kita saksikan bagaimana Nabi Ibrahim diuji yang luar biasa, diminta untuk menyembelih sang anak Ismail yang telah dinantikan bertahun-tahun. Tahukah kita apa balasan yang Allah berikan? Wa fadainahu bidzibhin 'adzim. Dan kami tebus anak itu dengan seekor sembelihan yang besar. Dan pensyariatan itu kemudian berlaku hingga hari kiamat. Sejarah mencatat. Apakah hanya itu balasannya yang Allah berikan? Tentu tidak. Setelah Allah menguji Ibrahim dan Ibrahim berhasil melewatinya, Allah anugerahkan seluruh nabi itu dari keturunan Nabi Ibrahim alaihi salam. Lahir setelahnya Nabi Ishaq. Dari Nabi Ishaq lahirlah Nabi Ayub, Nabi Yakub, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Isa, dan keturunan Nabi Ismail lahirlah Nabi Lut, yang pada akhirnya lahirlah keturunan dari Nabi Ismail sebagai balasan kebaikan atas pujian Allah kepada Ibrahim, kekasih kita semua, juru penyelamat kita semua, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tidak lain adalah keturunan Nabi Ibrahim dari jalur Nabi Ismail alaihi salam. Begitulah sunnatullah, begitulah ketetapan Allah. Setiap kesusahan,
Setiap kesulitan, setiap ujian, pasti ada balasan yang luar biasa yang Allah persiapkan bagi siapapun yang lulus. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarna bidhabhil udhiyah وبلغنا إلى هذا اليوم من 10 ذي الحجة وأشهد أن لا إله إلا الله ذو رحمة واسعة وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي ترجى منه الشفاعة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الرحمة وعلى آله وأصحابه ذوي العقول السليمة صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم القيامة. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل واتقوا الله تعالى في هذا اليوم العظيم واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة الصالحين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم اجعل عيدنا هذا سعادة وتلاحما ومسرة وتراحما، وزدنا فيه طمأنينة وألفة وهناء ومحبة، وأعده علينا بالخير والرحمات واليمن والبركات. اللهم اجعل المودة سمتنا وبذل الخير للناس دأبنا. اللهم أدم السعادة على وطننا وانشر البهجة في بيوتنا، واحفظنا في أهلنا وأرحامنا، وأكرمنا بكرمك في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. عيد سعيد وكل عام وأنتم بخير.